الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب حمد و سناشترا دهر حالي تخوشية دا ودنا خوشية حمداتا يا رب. طنقاهية تفراهية حمد و سناشترا يا رب. دخوشية مصيبتا حمد و سناشترا يا رب. يا رب يم حمدا تتكن حتى تجمع راضي بي. حمد و سنا جبويتا حتى تراضي بي. حمد و سنا بشتي راضي بونا تسرما يا رب. يا رب إن ذنوبي في الورى قد كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي محمد وهذا القدر يكفيني. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل على شفيع الأمة محمد، اللهم صل على طبيب الأمة محمد. يا رب تخاطري حبيبي خو محمد بك يا رب، كشفا في بلاي سرمراك يا رب، تفي شواطها سرما سفك بك يا رب. أوصيكم عباد الله وصية من قلي كولكان كولكي خدا، قلي فقيران قلي جنهكاران، وصية النفس أخذ كم بيشي بريوة أم تقوى أخذ تعالى خو بقرن ومن خذ تعالى فقرن. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ثم أما بعد بزان قلي برا خذ تعالى عز وجل تمام كائنات مسخر كرنا، وختم بجي مسخر كرنا يعني كرنا خزمة كار زليل كرنا جبوي ساكنة في عرضهان ساكنة في عرضها كنا إنسان وجن. خذ تعالى جوان بشي كائنات مشرف كرنا إنسانا عرض با آف آخ قش خزمتا إنسان دنا وقتی جوان هر چار انداما درب الإنسان خستن الإنسان رابون وعصيان كرن قرك إنسان فرد بسكنة بأف عرضها تشما هاجية أف عرضها مسخر بو خزمتها مدى بلا بزاني عرض ملكي خدايا إنسان عبدي خدايا تحركاقو بأمر خدا بخد تعالى قبولناك. ورب العالمين بيجي ويريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. خطبة ما إيرو بزانة زعيفي بزانة بكفي قصرادا دخانية حفتيادا أو مرن بقهتا أو مصيبتي بقهتا بزانة عرض عرضا خديا رازق خدايا خالق خدايا اي دمريني خدايا اي ساخت كي خدايا اي زليل كي خدايا اي عزيز كي خدايا اي قو ملك بيد ميني خدايا. ام تمام ريوينا مسافرين غريبين مهفانين دست بيكي سرساغي جخودي مريارد خوازم خودي تعالى صبري وجقري وان قايم بكي خودي تعالى عز وجل امتا حبيبي خو محمد قو دبنفان انقازا وخانيا دا وهدمي دمانا خودي تعالى اجرا شهيدا بديوان خودي تعالى من كان في الله حتفه كان على الله خلفه. ايش بوي خدا مريا اهل طاعته اهل عبادته بنفا خانيا دما خودي تعالى خلفه وان فقرينه خودي تعالى عز وجل آلي كاري دولته وهر انسان بدست خباب جنفان انساني هان وهر جهي وهر ولاتي خودي تعالى خير وخشي بخير ولاتي وادا بن آلي كاري في ولاتي هان وولاتي سوريا ان شاء الله. براين عزيز براين خدان خدان عاقل وانصاف جاميرك تبيجي خا خدي خيني برامده اش خيني قور عندم جبوي 200 مليوني 200 مليوني. Belkî we dît ser televîzyonê. Ez ji wê bînayê derxistim ji bo wî 200 milyonî min got Xwedê Teala Ezze we Cel heqê min ji te te nehîle. Şeva din bêxanî ket min raşta Êzingê xwe min xiste tenekê de, got min erî xwediyê bînayê jî hate kêleka min. Got min got Subhanallah. Ew jî bo weke min. Feqîr û zengîn di vê musîbetê, di vê erdhejînê bûne yek. Ferq nema. Xwedê Teala Ezze we Cel kirine weke hevdu. Innemel mulku lillah yurithuha men yeşa. Tu ne xwediyê erdê yî, tu ne xwediyê qesrê yî, tu ne xwediyê xaniya yî. Incex xaniyê te ew her nîv mitra di erdê de ya. Incex malê te û kefenê ku tu li xwe kê. Ya însan, bizane hîkmet di vê du pirem û erdhejê naha de çar in. Ya ewil, ya yekemîn, Tenbîhun lilgafîlîn, Ji bo însanê gafil, ji Xwedê Teala dûr, vegerê Xwedê Teala. Vegerê li Xwedê Teala, Rebbê te ez im, Xwedayê te ez im, Raziqê te ez im, çime tu bê emriya min dikê di erda min de? Tu ji milkê min dixwê, tu ji malê min dixwê, tu ji rizqê min dixwê, tu fucûr û zina û xirabiyê bikî ez qebûl nakim. Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel, Hikmeta duwa te'dîbun lilmuznibîn, însanê muznib Xwedê Teala we bi edeb dike, wan vegerîne, ya siya îxtîbarun lilmu'mînîn, ev erdhejêna han îmtîhan e, îmtîhan, îmtîhan e ji bo însanê misilman. Xwedê Teala Haşa hinek însan şubhe dikeve qelbê wa de, bê çima Xwedê Teala werê dike? Çima Xwedê Teala erdê dihejîne? Însanê ebd gereke vê pirsa ha neke. Xwedê Teala gotiye, La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elûn. Ji nefsa xwe pirse çima çima halo çêbûye? Îmam Îbnu Ata di hîkemê xwe de dibêje, La tutalib-illah bi teaxxuri talabik Bêjî hesab Xwedê Teala re neke çime bela ranekiriya, çime duayê te qebûl nekiriya. Welakin hasib nefseke bi teaxxuri edebik Bêjîn hesab nefsa xwe re bike heya niha çime tu bi edeb maye, çime tu dawî maye, di dawiya karwanê misilmana tu maye. Zikatê tu li paşî, Cumu'ê de tu li paşî, li mêjê tu li paşî, di hecê de tu li paşî. Tu meşgûlî bi malê min û ni'metê min, xwediyê ni'metê û xwediyê mal ez im. Ya ebdê min şiyar be. Ya çara hikmeta çara, Ezabun lilkafirîne welmuanîdîn. Îşkence û xezeba ser însanê bêîman. Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam cem Buxarî ku Ebû Hureyra gotiye pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam la tequmus sa'a qiyamet ranabê heta ev elemetê ha bi cî newin. Aleyhîsselatu wesselam gotiye heta yuqbadal ilm heta alim bimirin. Berî di piremê çiqas alim mirin. Alimê bi nav û deng. Alimê xwediyê terîqê û terbiyê û silûkê û edeb. Ev yek ji elemetê qiyametê îlm ne got rabê, alim dimirin. Ya duwemîn ve tuktharu zelazil. Pêxember gotiye diprem pir çêdibin. Ji vê dipremê mistir 200 carî, 250 carî erd bihejê, deqe û 20 deqa da erd bihejê, Ciyolojiya û cografya dibêjî axek daketiye û axek hatiye hildan. Temam. Xwediyê vê axê kî ye? Ne Xwedê Teala ya. Yekî teklîf nekir bi nefsa xwe bêjê ev îbret e ji bo însana. Erda Xwedê Teala ya. Bê emriya wî gerek nebe. Xwedê Teala qebûl nake Ezze we Cel nexasim di nav misilmana. Qebûl nake, zaten welatê kufrê çûyî ye, exlaq nema, dîn îman nema, nîkaha xwe bi kûçika re dikin îyazû billah. Ummeta ha na Xwedê Teala Ezze we Cel qebûl nake jê. Pêxember gotiye, Elameta siya ve yuktharul fiten ve yuktharul herc wel merc. Fitne çêdibe û herc û merc çi ye? Qetil. Tê bînê Qiziltepa filan kes û evê ha kuştiye. Evê dî evê dî kuştiye. Li ser erda, li ser xaniya, li dera dî subhanallah. Ev jî alametê qiyametê ne. Pêxember gotiye alameta dawî ve yuktherul mal ve yefîd. Mal pir çêbê do însan tiştekî wa tun nebû bûne xwedan trilyon. Eve ne ecêb e wallah. Navbeyna şev ku rokê de bû xwedî trilyon. Tu tiştekî te tun nebû, mal tun nebû. Eve jî alametê qiyametê ne. Îmam Îbnul Qeyim di kitêba El Cewabul Kafî neqil dike ji Îbn Ebî Dunya Got Hezretê Enes û yekî sehabî gum hatine cem Hezretê Aîşa diya me Xwedî Teala jê û bavê razî bê. Got me got ya wî mirovî ha got ya dê Aîşa got hedîthîna anî zelzele got qala erdhejênê bike dupremê bike. Çima werê çêdibê? Cewaba wê Xwedî Teala jê razî bê beriya 1444 sala. Got îze stebahu zîna wextê zina helal kirin. Ve şuribetil xumur îçke açiq hate vexwartin. Ve şuribetil xumur قال الله تعالى للأرض زلزلي Xwedî Teala bînê got zina helal bû, îçke hate vexwartin, qumarxane çêbûn. Xwedî Teala xîreta wî hew qebûl dike dibêje erdê biheje. Wextê erd hejê bêje Xwedî Teala helaka wan tînê. Ev got ya dê Aîşa got ev bela ye ji her kesî re got ne mewîze ye û rehme ji Xwedan îman re. Însanê bi wê dupremê bimire ji vî ummete ha şehîd e û ji însanê bêîman û û di elehiyê Xwedê û pêxember de ezab û xezeb û û êşandina Xwedê Teala Ezze we Cel. Me got gelek însan îyazû billah ketine şubhetê. Ev çi mehalo çêdibe? Şêx Seîd Selmo ji ulemayê Helebê ya do camêr Got çi? Got dostekî min got xweha wî xweha wî li Qehreman Mareş got sî saetî di bin dipremê de ma di bin xaniya de. Beş xwe biner. Alim vê qiseta hat bêjê do. Got sî saetê ma got ev fîrek bil ew qala xwe bike. Got ez mam got xanî ser min de ketiya. Got ser dilê min tijî ax û qûm û kevir. Got cîkî tenê halo got nefesa min tê. Got wallah şeytan hatiye ber serê min gotiye kufir be bi Xwedî Teala kufir be. Got Xwedî Teala xwestibana wê te xilas kiribana. Got min digot la îlahe îllallah. Her digot kufir be bi dînê Muhammed min digot la îlahe îllallah. Got heta roja dî got ma we fîreka xilas kirin. Heta son nefes jî dijminê Xwedê Teala dixwest şubhetê têxê qelbê wê de. Ev qeda û qeder em pê razî ne. Em pê razî ne vê qeda û qedera han. Wellahî em têşin wextê me dît ev pîreka han tizbiyê wê destê wê de û gotiye la îlahe îllallah û goştê destê wê rabûye û miriya. Wellahî wellahî têşênê wellah. Wellahî em pê êşan wextê wî însanê hal Idlibê gota ê enqaza ê go ew qortar kirin go ev qîza min û lawê min go di bin xaniya de serma mirin go bes heme pêş deqa ez ber sobê wa germ kim. Pêş deqa berî go wa bixine erdê de go ji serma mirin. Evê dî evê qehreman me raştiraştiyê qertona piskewîta Gotiye, Ez dixwazim bi hepiskewî bidim ewladê xwe guş mirin. Subhanallah. Pîreke hat ê ew xitiyarê bin kevira de maya digotin ez ji xwe re dismêj bigirim di rik'eta bikim. Ya Reb xwe ziyan bû îmana han ev jinika han derxistin ka destmalan bidine min. Wallah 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 ummeta Muhammed xêr tê de xilas nabe. Wallah ummeta Muhammed xêr tê de maye heta roja qiyametê. Kî karê vî halê ha bike? Wallahî ev însan ku zemanê pêxember de bana wê Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam ser çavê wan maçî kê. Xweziyan bi îmana wan ya Rabbî însanê ku jiyana xwe ji dest dan di vê erdhejê nehan tu bi rehma xwe wan şa bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu ecra şehîda bidê wan ya Rabbî. Tu gunehkarê wan efû bike ya Rabbî. Tu rehma xwe li miriyê wan bike ya Rabbî. Sersaxî bidê xwediyê malbatê wan ya Rabbî. Tu xelefa wan zirara wan vegerînê ya Rabbî. Tu alîkarê vî welatê ha bê û Sûrî bê ya Rabbî di vê erdhejê nehan. Ya Rebî lutfa xwe bi me re bike. Ya Ya Rehman bi rehma xwe bi me re bike. Ya Kerîm comerdiya xwe bi me re bike. Ya Letîf nazik û nanezîna xwe bi me re bike ya Rebî. Ya Rebî xatirê ev duayhan, xatirê ev yardima ku ji vî welatê ha derketî di vî welatê ha bisirê jiya ji vê dupremehan ya Rebî. Em nebin berî xezeba te ne ya Rebî ser me sivik bike ya Reb. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فيا فوزكم من استغفرتم الله تعالى.